you're a lesbian? That's such a crazy question. Oh my gosh, I was not expecting that. Like, that is so weird. Why would you ask that? Oh ma, I was not expecting that question. So uMpilo Enhle Mseleku ebe live on Instagram. Ungumuntu ke ohlala be live kodwa kasoloko uba live, and then ebencokola ke kunye ne-followers zakhe zimbuza imibuzo ngemibuzo, beyiphendula ke shem imibuzo emininzi but eminye ke engayiphenduli, especially ebheke ecaleni efana noba uMpumelelo ubulele umntu na, ngomphi omthandayo between omayeni noMangwabe, yabo bengaziphenduli into ezibheke ecaleni ezinjalo. Kodwa ke kube khona nomntu oyambuza uba ithini into yejeni yakhe. Utheni ithi la question like ijeni yakhe kunye noThixo, because kaloku kwi-Instagram stories I guess abantu bayabona uba usoloko efaka izinto zecawa, i-Bible verses, uyabo. So uzawuphendula ke lo mbuzo uye wabuzwa uba uyi-lesbian na. I guess abantu xa bengazinto nge-live life yakho baya-assume ukuthi hey mhlambi uyabo uyi-lesbian okanye kutheni. I don't know uba yintoni ebenze babacingela uba noba uyi-lesbian, but ke nanku ephendula uba uyi-lesbian or not and nejeni yakhe kunye noNkulunkulu. I was not expecting that question. No, I'm not a lesbian. I'm straight. I know it's boring as hell, but wow, Shatanini, I know you're not a lesbian. That's all. I don't know. Tell us about your spiritual journey. That's my vibe. Got me November when I was writing to finish, and I realized that, oh my god, what type of life am I living? And then I had this conviction. It's weird, like I didn't get into like a car accident or like went into debt. I had a conviction for a long time, and even my FYP began to convict me, probably because I was liking those things, but maybe, I don't know. But either way, even when I tried to avoid izinto ekhuluma ngoJesu nokuconvert nokushintsha umuntu ogrand, they would still come to me, right? So, and then I realized, okay, I need to do something. So I went back home and I decided to pick up my Bible just to get into it, and I downloaded the Bible app and I started plans. And when I got into reading the Bible, I realized that, oh my God, what a great God like we serve, right? It's insane. So I began praying more, I began reading, because when you pray and worship without reading, it's not the same. You still feel a bit of a distance. So I began reading, and I read to understand in my heart. And yeah, here we are. So I'm not perfect. It's not a linear journey. The journey to like righteousness is not linear at all. It's not. But yes, each and every day I'm trying my best to be better than the last day. I get disturbed. The enemy, disturbs me sometimes. But son, unfortunately I am human and I'm weak. Hayi ke niyazivela ke utsho uMpilo uthi yena akathandani nabantu besifazane, and that ke xa ebuzwa ngento yomtshato uba utshata nini, iba nzima ke leyo yobuza umntu oyintombazana uba utshata nini, because kaloku ixesha elininzi asizicileli ngokwethu umtshato, iba ngumfana oza kuwacela umtshato. So awuyazi umntu uzawucela nini na, yebo, ibe weske ngoku mhlambi if you are not even dating, so ngekho uzazi uba uyawutshata nini, noba wena ungazibekela ingangenzeki loo nto leyo. So ke uMpilo ukhona nobede wambuza uba so Mpilo, are you saved, like usindisiwe? Wavuma ke uMpilo wathi ewe usindisiwe. Usekwathetha ke into efana nento endakhe ndayibona kwi-Instagram stories zakhe xa ebuzwa ngumntu malunga nalento yakhe ke I guess yosindiswa. Wathi uMpilo yena ngelakha okanye zawuthini na ngentlahla zange angene kwintsindiso ngoba kwenzeke mhlambi into ebuhlungu kuye, njengoba nimva nalapha esithi zange
afumane ingozi yamoto okanye angene ematyaleni yabo, qha yaba yinto efikayo apha kuye athi noba uyascroll efowunini kwi-FYP page yakhe kuvela izinto ezidibene necawa mhlawumbi ke leni uba bemane ezibukele ezithanda. So waqonda ke uba hayi makathathe iBhayibhile yakhe atyhile ilizwi wabe kanti ke siyambona nathi ulapha. Uyatsho ke uba naye akekho strongo uweak njengamntu wonke, ukhe ahendwe nguSathana, but into ebalulekileyo kuzama bethunani, kuzama, because ke nyhani asikho perfect, izinto azizongenzeki. Now into ke ngoku endiyifumana istrange leyo yoba uthi kowabo kuthiwa makangatshati because yeyi abafana andiyazi ke kowabo iyathandwa kakhulu into yomtshato. So I wonder ngubani lo umnika loo ngcebiso yoba angatshati, mhlawumbi ke ngomnye woomama bakhe andazi okanye ii-siblings, but uthi kuthiwa kokwabo no ngomtshato because abafana abekho right. Zininzi ke bethuna nompilo izinto wathetha ngazo, mhlawumbi ke ndaphinda ndenze nenye ivideo eseparate, abantu must bembuza imibuzo ngemibuzo. So if I find anything interesting ndophinda ke ndenze enye ivideo. Enkosi kakhulu ke bethuna ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uthi yekubuhle bokumazi ebutsheni bam uJesu.